Iya ko meki bilangi, ciddi yalengi Puang Allah Ta'ala, nalengi 10. Engka to sumbangeng, ciddi mi yabbereng, wedding menre 70, wedding menre 100, gangka tidak terbatas. Kegana iyaro? Sumbangeng ya, sumbangeng ko masigi, pertama ko cilengangnge, napatterui ketua panitia pembangunangnge tama bangnge. Itu satu kelipatan 10. Ya ko kui bangnge monro. Salama de namanfaatkan ko masigi tidak bertambah. Tapi iya ko nalliangi ambala, nalebbai napake te massempajang 10 to tettong ko tu manessa. Itu hitungannya 10 pahala sholat duhur dia bisa dapatkan dalam satu hari. Pokoknya itu namaningka. Jaji manfaatkan pi itu sumbangangnge nawedding berkembang. Iya ko deni manfaatkan sekalipatan satu 10. Iyampai makkeda gurutta tu, iya nangka panitia pembangunan masigi tuli nataro nyokko bangnge saldona. Iya tu panitia matu itana iya tu dalle moko deni peppe. Nasaba de nakembangkangi sumbanganna tauwe, hanya satu kelipatan 10. Iyanatu ampai makkeda gurutta, iya ko meko mitai panitia berhasil e, sappai panitia pembangunan masjid iya makkinrengnge. Iya nengka pembangunan masjid makkinreng panitia na berhasil ladde tu dalam kaidah agama. Magai, nasaba makkedai Nabitta, nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala wajareng inrenna itu tau ko sirimonrinna matu. Kinri monro inrenna Puang Allah Ta'ala, inrenna Puang Allah Ta'ala ko bolana ibangun ipakkinreng. Yo pidi yasengngi berhasil panitiata, ko 400 juta ko bangngi saldona. 300 juta. E koni monro he. E kemudian sisala mettoki, ya ko tau makanja tappana, tite gare, rata-rata itu kalau orang-orang kayanya orang Arab, iya ko engka deceng melo ibangun, masigi togiha, assikola togiha, pokoknya onrong ibadah melo ibangun, liwa caina ko deni podang. Melo massang ko masigi biccumi, hais, melo massangi, nasaya apa massangi? Macai ko deni podang, yo po idi masyarakat ta maega, iya ko to memang bangun masigi na, nei podang, macai. Mana kamana tau dena mangingi melo sumbang.